Mira, esta es... Ya mismo se la enseño. Aquí encontramos lo que es el manual. Buenos días, bienvenidas. Sí, ellas vienen así, casi todas así. Estos son los tubos extensores. Todas también traen esos tubitos extensores que la alargan más. Esto es para recoger del piso directamente. Trae las rodachinas para que no rayes. Con eso usted ahorra barrer, honestamente. Limpia mucho más rápido. Y esta es la aspiradora. Apenas para una casa, no es tan estorbosa. Esto se conecta, bueno, acá debe traer los otros accesorios acá adentro. Aquí vienen lo que son las boquillas y las rodachinas. Y todo el carro queda el mugre, ¿no? Sí, señor. El mugre queda acá, a este balde. Esto se pone aquí así. La manguera se instala aquí para aspirar. Y ahí sí ya le ponemos la boquilla, por ejemplo puede ser esta pequeña. Esta también tiene un cepillito, así. Tum. Mira el cepillito. ¿Y esta esponjita para qué es? Esto es para cuando su merced va a recoger líquido. Entonces le cambia el filtro y le pone esa. En este momento no están grabando, pero esa las pedí por Amazon. Para soplar, entonces su merced la conecta acá. Y ya puede usted soplar. Por ejemplo, algún rincón que esté por ahí empolvado, de la ventana. Mira. Claro, cuando su merced quiera aspirar, digamos, algo líquido, le zafa este filtro de aquí y le pones este. Y ya chupa agua. Sí, señor. El agua, pues esto no es como una motobomba de agua, es por ejemplo en la casa, ejemplo, digamos se regó un jugo, una sopa, coger y aspirarlo. Claro, 1 litro, 2 litros que absorberá. Sí, por ahí 1 litro, 2 litros puede absorberlo Esto lo perfecto. venden acá, sí, ya sea. Sí, señora, este repuesto también se consigue. Esto ya lo venden aquí. Sí, señora, aunque esto le dura harto. ¿Ah, sí? Sí, señora. Señor. Bueno, entonces sigamos con la pavora. Empáqueme esa. Con el 50% de descuento. Listo.